Ya. Nan maagiah rasaki siapa? Allah. Nan maiduikan siapa? Allah. Nan mamatian siapa? Allah. Nan mambari kasehatan siapa? Allah. Nan mambari hidayah siapa? Allah. Nan mambarikan kaimanan siapa? Nan maagiah laki siapa? Nan maagiah bini siapa? Nan maagiah anak siapa? Kok mananam padi nan maagiah buah siapa? Mananam sawit maagiah buah siapa? Lai ado nan awak? Ndak ado sia lain nan awak doh. Ah, jadi apo nan ka dibanggaan iduik di ateh dunia ko, ha? Apo nan ka dibanggaan? Oh, dek kayo awak maleh ka masajik, la ilaha illallah. Atau lah awak baco-baco, saluruahnyo Allah nan punyo. Awak ko hak pakai samantaro, nyek. Lai ka namuah 50 hektar ladang sawit awak, mamakai sifatnyo samantaro. 50 hektar kini sabun sawit nan lah jadi, nan lah dipanen, dapek hasilnyo 10 juta, contohnyo sakali saminggu, sakali 15 ari, atau sakali 20 ari. 10 juta atau 15 juta hasil panen awak. Lah, tadi manimbang dapek pitih 15 juta, dek awak nan punyo kacik awak. Beko jam 2 malam, tibo sakik paruik, mati. Ah, ka mano pitih 15 juta ni, pai? Kano pai, lai pai awak makan. Nah. Oh, tu ah. Lai baba 15 juta tadi dek awak? Ndak ado doh. Balabo urang nan ni. Ah, tu kan lai nyo sadakah memang ya. Nyo sadakah kan nyo tahlil lah. Kalau lai ikhlas itu mah nya. Tapi sudah nyo sadakah bacakak lah nyo adiak kakak nan tingga, ah, tu ndak ado lai dah. Lah bagandang sarukam mah. Nah. Di ndak ado nan ka kito banggaan sia lai. Oh, ambo ndak paralu ka masajik doh, baya ambo pangkek ambo tinggi. Ambo cadiak. Ah, indak ado sia alah juo doh. Lah, kalau lah dapek gelar tarakhir dek awak, nan ka paliang tarakhir gelar awak adolah mayat. Tu gelar tarakhir mayat. Nah, ni ndak ado nan ka kito banggaan iduik di ateh dunia ko doh, kaum ibu. Lah, saluruahnyo Allah nan punyo, sabuik juo lah, Allah nan punyo sado. Nah, anak banyak, Allah, arato banyak, Allah. Awak ko hanyo dititipkan untuak samantaro. Nah, maka oleh karena itu, kaum ibu yang kami muliakan, ya, marilah kito. Sabananyo bak kecek tadi masih sayang juo Tuhan jo awak. Ko macam liau urang-urang tuo awak, ah. Awak masih mudo, kini alun tantu ka sampai model liau ko lai doh. Ka model liau di tuo ko ka. Alun ka sampai awak ka model, alun ka tantu awak ka sampai sagaek liau ko lai doh, ha. Alun ka sampai lai doh. Nah, kanapo awak kok balalai-lalai juo lai? Kok baleha-leha juo dek mamandang umua mudo? Sibuak dek karajo, sibuak dek aktivitas, ya. "Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil," kecek Nabi. Indak lamo doh, indak ratusan tahun doh, hanyo sakejap iduik kamu di ateh dunia tu, kato Nabi, hanyo samo jo urang manumpang lewat artinyo. Jan kecek lah lamo awak lai. Apo? Sabantanyo. Nah. Ah, jadi, apo parbuatan yang paliang baiak? Apo parbuatan yang paliang ancak? Barati tu harus kami tinggaan karajo dunia ko, teh? Bukan itu mukasuiknyo. Dunia akhirat tu sajalan, harus dipakai sawakatu iduik di ateh dunia, karajo nan karajo di ateh dunia. Tetapi jan lupo untuak akhirat. Manonyo syariat dunia ko adolah bakarajo jo baraktivitas. Syariat untuak akhirat bisuak tu lah ditantuan oleh Allah. Jadi bukan dilarang lo awak mancari, dak, tapi jan sampai lupo, jan terlena, jan terlalai. Sidang suatu awak lupo, ah, tibo namonyo malaikat maut, apo kaba lai? Ya. Kalau lai banyak persiapan, lah sidang basiap-siap manunggu. Sabab mati ko, kaum ibu, itu adolah wajib hukumnyo. Iduik adolah, iduik ko jan kecek wajib lai, iduik ko hukumnyo sunat. Nan wajib itu adolah mati. Mati nan wajib. Nah, tu acek tadi. Ado tigo, bo. Apo namo ko, nasihat Jibril kapado Nabi Muhammad? Lah doh bahas dulu lah. Lai taingek? Lah, tigo macam nasihat Jibril kapado Nabi Muhammad, tatapi bukan samato-mato kapado Nabi Muhammad, tamasuak untuak awak kini nasihat Jibril nan tigo ko. Ah, tah. Apo nan kato Jibril kapado Nabi Muhammad, tigo nasihatnyo. Nan partamo kecek Jibril, "Isma syi'ta fa innaka mayyitun." Oi Muhammad, kok nan iduik engkau, cubolah salamo-lamo, Muhammad. Barapo kandak engkau iduik, cubolah salamo-lamo iduik. Nak lamo iduik, cubolah. Tapi, fa innaka mayyitun. Ingek bahwa sasungguhnyo pado saat, satu saat kamu akan. Berarti kan iyo ka mati, yo dah. Kan iyo lah yakin ka mati, so. Iko lah malaikat Jibril maagiah nasihat Nabi Muhammad. Iduiklah sasuko atimu, sakandakmu, tapi memang kironyo nan mati ko iyo wajib. Fa innahu, kato tadi, mayyitun. Pada suatu saat kamu akan mati. Berarti mati adolah wajib. Iko apo mukasuiknyo di awak, Bapak Ibu yang kami muliakan? Nah, bahwa iduik adolah sunat, mati adolah wajib hukumnyo mati di awak. Jadi, kalau kito kapingin iduik kecek awak, manuruik keinginan awak, barapo lamo pun awak inginkan buliah. Lah, manuruik keinginan awak, tetapi ingat, suatu saat kamu akan mati. Iko lah manjadi, apo namo ko, sunatullah mati ko tadi. Jadi, ndak bisa awak mailak lai doh. "Wa lan yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha." Pabilo datang ajal seseorang, ndak dimajukan dan indak dimundurkan. Barangkek, barangkek, ndak bisa. Nan kaduo, pasan Jibril kapado Muhammad adolah, "Wahbub ma syi'ta fa innaka mufariqu anhu." Cintailah apo sajo, Muhammad, yang kamu cintai di ateh dunia ko, tapi ingek, suatu saat kamu akan. Di iko apo aratinyo, Bu? Awak mancintai harato, samo sajo kaji awak tadi. Sangking cintonyo awak ka harato awak, rumah mewah, rumah ancak, oto mewah, oto bakilek, rumah duo tingkek, lah, sawit banyak, ladang banyak, sawah banyak, saluruahnyo rancak. Cinta awak kapado itu. Buliah kecek Jibril tadi, cintailah apo sajo nan kalian cintai. Cinta kapado suami, cinta kapado anak, cinta kapado kawan, cinta kapado tetangga, boleh. Tetapi ingat kato Jibril tadi, pado suatu saat kamu akan berpisah. Baapo bana ka cinta awak kapado harato, sasuai jo kaji awak tadi. Ditumpuak piti, ditumpuak harato, kamar mewah, rumah mewah. Baapo ka dek ka mewah kamar, eh? Lah, ba-AC, bakaramik, bali bantau sajuta ciek, bali sopa 15 juta ciek. Nah, nan ka dek mewah, pakai AC lo lah, indak kipe mode ko doh AC tu, ah. Nan ka dek rangik, nan ka dek rancak, eh. Lah, cintanyo kapado itu, buliah-buliah sajo, tapi tolong tanamkan dalam hati bahwa satu saat, kato Jibril tadi, kamu akan berpisah dengan apo yang kamu cintai. Nah, bantal guliang bisuak baganti jo tanah sakapau. Kan iyo tu dah. Itu gantinyo. Samaha apo pun bantal nan kito pakai lalok satiok malam, diganti bisuak tanah sagadang tabuang aqua ko. Dikapau-kapau tanah tadi, diganti jo tu. Nak mayang jo awak. Ya, kalau suatu di ateh dunia ko malam nak mayang, lalok di kasua ampuak, baganjah lo jo bantah lai. Ya, tatapi bisuak tibo di kamar nan asli ko tadi, ganjahnyo dak bantau guliang jo doh, samo jo tanah sabingkah tadi. Ah, tu. Iko apo mukasuiknyo, Bu? Jan sombong, jan angkuh, jan takabur, sabab manusia asal dari tanah, kambali kapado barado di ateh akan masuak ka dalam indak banyak dari tanah tu manusia doh, jan sombong doh lai. Ndak banyak dari tanah doh, mangko pakailah sifat apo sifat tanah kiro-kiro? Apo sifat tanah kiro-kiro? Aniang-aniang, ya. Lai ado tanah sombong. Lai ado tanah takabur. Lai ado tanah bangga agaknyo. Mohon maaf, mohon maaf, beribu maaf. Mohon maaf, beribu maaf. Contohnyo, awak buang kotoran ka ateh tanah tu, kotoran awak, awak buang, lai adonyo wangi tanah tu? Cubo pambanginyo tanah tu. Sudah awak campakan kotoran awak, nyo campakan lah ka awak liak dah. Nah, atu ah, nan tapi nan sifat tanah ndak panah marah, ndak panah dandam, injaklah ambo dek kalian, injaklah. Apo nan kalian lakukan di ateh ambo ko, lakukanlah. Agiah kotoran, ko agiahlah kotoran, nan sifat tanah ndak akan pernah marah dak, dandam dak. Ah, itulah sifatnyo urang mukmin. Ado urang mamfitnah awak, bialah. Pasti tu samo jo kotoran lapeh ka ateh jan dibaleh lo liak. Berarti kalau dibaleh liak, berarti sifat tanah ko tadi ndak jadi tawujud doh. Ya. Ko, ya. Ah, tu ah. Iko dak buliah kalam ah, man urang madok ka awak doh, kecek awak, urang lah bangi ka awak. Ya. Padahal sifat tanah ko tadi, lai ka namo kotoran dicampakan ka tanah, ndak pernah tanah tu marah doh. Sudah tu, apo lai kabaikan tanah? Apo pun bijo nan kito tanam, asal lai dak ampo doh, tetap ditumbuahan oleh Iko apo mukasuiknyo? Kok ado barita nan buruak, kok ado informasi nan buruak, kok ado gunjiang nan buruak, nan ampo tolong jan ditumbuahan, cukuik nan baneh sajo nan ka ditumbuahan. Itu sifat tanah. Ah, sampai barito ka awak, tolong kito koreksi. Wajar ndak ko ditumbuahan? Tidak ko. Kalau ndak wajar doh, jan ditumbuahan. Iko apo mukasuiknyo? Ko sito dapek dari siko, langsuang bajua kian sakali. Dapek siko sajangkau, nyo bajua ka kian sameter panjang, eh. Nah, itu namonyo bukan mamakai sifat di manusia ndak lapeh dari tanah doh. Asal dari tanah, barado di ateh tanah, akan kambali ka dalam tanah. Nah, kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, oleh karena itu, kecek, ya, kecek Jibril tadi kapado Muhammad nan kaduo, "Cintailah apa saja yang engkau cintai, Muhammad, tapi ingat, satu saat engkau akan berpisah dengannya." Taruih nan katigo atau yang terakhir, pesan Jibril kapado Muhammad, nasihatnyo. Hai Muhammad, "Wa'mal ma syi'ta, fa innaka majziyun." Berbuatlah sesuka hatimu, Muhammad, di ateh dunia ko, tapi ingek, suatu saat engkau akan manarimo pambalasan. Tangan manutua bau mangkuik, awak nan babuek, kito nan ka manarimo. "Faman ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Kok kito mananam minyak harum, pasti nan harum nan ka tu. Kalau kito tanam bungo ciek ayam, pasti bungo ciek ayam nan ka tu. Iko apo mukasuiknyo? Apo namo ko, nasihat Jibril tadi kapado Muhammad, apo pun nan ka kito buek, Bu, di ateh dunia kini ko, kisik ati ka tetangga, dengki ati ka tetangga, busuak ati ka kaluarga, busuak ati ka urang lain, panyakik nan ka paliang parah, kaum ibu, adolah panyakik itu namonyo panyakik rohani. Kalau panyakik jasmani, Bu, itu calakonyo hanyo di ateh Panyakik jasmani apo? Sakik kapalo, sakik badan, sakik tangan, sakik mato, sakik talingo. Itu hanyo sakadar bateh, namonyo dunia. Mati awak, hanyo sabateh nan rugi dunia. Itu namonyo panyakik jasmani. Tapi kalau panyakik rohani nan kanai, na'udzubillah min zalik. Kalau panyakik nan rohani nan kanai ka badan tubuah awak, panyakik rohani ko kan panyakik hati. Kalau itu nan kanai, dunia jo akhirat hancur. Hancur. Tapi kalau hanyo sakik jasmaninyo, hanyo dunia kito yang hancur. Tapi kalau panyakik rohani, dunia akhirat hancur. Nah, mano kecek panyakik rohani atau panyakik ati tadi? Ndak ado nan baiak se urang, ndak ado nan elok se urang. Urang mambuek umah, awak ati sakik, kapalo paniang, badan lah ngilu lo. Atau urang bali oto, awak kapalo paniang, paruik lah ngilu lo. Itu kok lai sakadar sakik, ado lo sabagian, gai, dapek kawan awak bali oto, gilo dek manabar fitnah, atu antah tanah mano lo dek kawan, nan bajua tu ah, dek sanu tu lah bali oto lo nyo. Nah, itu namonyo sakik, kalau itu nan kanai ka awak, kaum ibu, dunia hancur, akhirat indak ado panyakik nan gadang salain daripado panyakik rohani. Tu nan ka paliang gadang, dunia akhirat hancur gara-gara itu. Nah, bati tu katik tu panyakik ati lo tu. Gilo mambaco urang ah, karano masajik awak langang, itu bukan panyakik hati, cuman perhatin beta. Dek karano kito samo manusia ko dianjurkan saling amar ma'ruf nahi mungkar, mangajak, manyeru kapado nan baiak. Ha, itu nyo. Jan kecek lo tu dek sakik ati. Kenapa? Inyo barbuek, pahalonyo untuak awak barbuek, kalau ikhlas, pahalonyo untuak ndak bisa doh dituka-tuka, ndak bisa doh dibali-bali. Kok bisa amal ibadah dibali, balapo urang nan rugi awak nan bansek ko. Urang nan kayo dak paralu nyo baibadah doh, bisa nyo bali jo piti, piti yo banyak. Nan ka rugi tu awak nan bansek. Ah, tatapi namonyo ibadah ndak bisa dibali jo piti. Nah, itu nan katigo, pasan Jibril kapado Muhammad tadi, "Barbuatlah sasuka hatimu, tapi suatu saat engkau akan menerima pembalasan." Parbuatan tangan, awak tarimo bisuak ko. Parbuatan mato, awak tarimo bisuak. Parbuatan muluik, awak tarimo bisuak. Parbuatan kaki, awak tarimo bisuak. Aponyo parbuatan kaki teh? Acok kaki malangkah ka tampek maksiat, itu namonyo parbuatan, apo parbuatan tangan teh? Acok maawai punyo urang, acok maambiak punyo urang, itu namonyo parbuatan tangan maksiat ditarimo. Apo parbuatan muluik teh? Parbuatan muluik itu tadi, acok mangunjiang urang, acok manyabuik pangai urang, acok mamfitnah urang, itu namonyo parbuatan muluik. Parbuatan tangan ko tadi banyak nan lain, tarmasuak di situ maambiak hak urang nan barupo harato, nan barupo tinaman urang, tamasuak di situ maambiak hak urang, lah awak baco dulu. Lah, sapadan tanah jo urang, diambiak tanah urang satangah meter, diambiak sameter, diambiak sadopo, ah, samo. Nah, samo jo tu. Itu namonyo parbuatan tangan. Nah, parbuatan muluik baitu jo. Nah, bamusuahan awak 3 ari jo tetangga awak. Nah, 3 ari sajo, 3 ari sajo. Nah, la yuhillu lil muslimi yukhrija, yukhruju. Ah, kato Nabi, hadis riwayat Muslim, "Yukhruju ra'a fauqahum salasa." Tidak boleh doh urang mukmin itu tidak bertegur sapa labiah daripado 3, ah, ndak buliah doh. Kok labiah daripado 3 ari, mati awak di dalam tu, Bu, alun tantu lai doh, targantung dulu awak antaro bumi dengan Alun ado proses lai, sabalun awak dipasobuakan jo urang tampek awak bamusuahan tu bisuak. Jadi, jan lamak se kok ado bamusuahan, tapi insya Allah zaman kini ndak ado lai. Nyo zaman dulu nan ado sarupo tu. Nah, di itu tigo pasan Jibril kapado Nabi Muhammad tadi. Di kok ado awak suko bamusuahan salamo ko abian. Oh, nyo banginyo ka ambo teh, ambo lai ndak baelok. Ah, tu tangguang jawabnyo lai. Yang penting kito plong dari ati, jan kito punyo musuah, jan kito punyo sakik ati jo urang tu. Jadi itu, kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi